Аилатәара алагеит амш хәаԥштәала ацәажәарала. Уи ашьҭахь ииасын ақәҵарақәа рыдкыларахь. Аилатәара иацҵо аминистрцәа ирыдгалан Рауль Зыхәба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩс Нугзар Ҳагәышьеи Беслан Ԥарулуи Едита Цнариеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаас рыҟаҵара. Аминистрцәа ари ажәа алагала адгылара арҭеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит дара ламысцқьалатәи русура агәра шиго. Аилатәараҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ихаҭыԥуаа Тигран Делибалтиани Гурам Ԥсардиеи рмаҵзурақәа рҿы ишьақәырӷәӷәан. Аминистрцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны акультуреи акультуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистр лхаҭыԥуаас иҟаҵоуп Баҭал Кобахьиеи Беслан Гәырџьуеи. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаас иҟаҵоуп Кан Ҭаниеи Олег Аршбеи. Аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩс дынхеит Баҭал Ҭарба. Аминистрцәа адгылара арҭеит Џьансыхә Нанбеи Ирма Амҷбеи афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаас рыҟаҵаразы. Владимир Даурови Ашот Минасиани ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаас ишыҟаз инхеит. Рауль Ԥанҭиа аиустициа аминистр ихаҭыԥуаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит. Убасгьы адгылара арҭеит Ольга Коӷониеи Каринеи Паршинеи аџьеи асоциалтә хархәареи рзы аминистр ихаҭыԥуаас рышьақәырӷәӷәараҿы. Асҭамыр Ахба акурорти атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩс даанрыжьит. Аминистрцәа адгылара арҭеит Аԥсуа телерадио илахәыра ахантәаҩыс Ҭали Џьапуа лыҟаҵара. Уаанӡа лара аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы атәыла ахада иабжьгаҩс аус луан, аха илымоу аԥышәеи адыррақәеи еиҳа ателехәаԥшраҿы ихәарҭахоит ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр. Уверен в том, что те сложности, которые сегодня есть у нас, в том числе и в работе нашего телевидения, благодаря руководству Тали Шарифовны, это всё получит нужное продолжение. Мы очень рассчитываем на её работу, на её профессиональные качества и возможности, которые у неё есть. Аилатәараҿы аминистрцәа ирыдыркылеит ақәҵара аҳәынҭқарратә еилақәа рхантәаҩцәа рхаҭыԥуаа рышьақәырӷәӷәаразы, иара убас иҿыцу акадртә зҵаарақәа ирзааҭгылеит. Атәыла ахадара ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә кьыԥхьқәа рхадацәагьы, иара убас иааиуа ашықәсазтәи аусутә мзар. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.